aiaiai cazzo rova questo è nuovo il non c'era qua niente a meno fuori tira via tanto dicevo prima tira fuori il seghetto ma che piove che è duro questo aspetta fammi tirar via questo qua non c'era giù niente non c'era giù niente e dopo ne cade giù una tira giù le altre basta sarei che ormai sono lì che sono più giùate ecco sono giù grazie a tutti